Ӕстӕм мартъи нымад у ахӕм бӕрӕгбоныл, кӕцы иу кӕны газ дунейы ӕппӕт сылгоймӕгты. Ацы бӕрӕгбон нӕлгоймӕгты фылдӕр хай се ввахс ӕмӕ уарзон сылгоймӕгтӕн фӕкӕнынц рӕсугъд зӕрдӕбын арфӕтӕ, фӕкӕнынц сын алыхуызон зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ афтӕмӕй сбуц кӕнынц сӕ сылгоймӕгты, сӕ нанаты, сӕ хоты, сӕ цардӕмбӕлтты, се мкусджыты, иудзырдӕй, баузӕлынц сыл сӕ диссаджы уалдзыгон бӕрӕгбоны цытӕн. Фӕлӕ бӕрӕгбоны сӕйраг атрибутыл нымад цӕуынц дидинджытӕ. Дидинджыты уӕйгӕнджытӕ ацы бонмӕ саразынц ӕнахуыр композицитӕ дидинджыты губактӕ ӕмӕ бӕстытӕй. Ӕстӕм мартъи нымад цӕуы уалдзӕджы рбалӕуды символыл. Ацы цины бӕрӕгбон нысан кӕнын райдыдтой суанг 1150 азы ӕстӕм мартӕй. Уӕд Нью-Йорчы тынуафӕн фабрикӕйы кусджытӕ сылгоймӕгтӕ ныхмӕлӕуды нысанӕн рахызтысты афтид ӕгтимӕ. Уымӕй сӕ зӕгъын фӕндыд, цӕмӕй сын фӕкъаддӕр кодтаиккой сӕ куысты рӕстӕг, схӕцыдаиккой сын сӕ мыздыл ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕй дӕлдӕр ма лӕудаиккой. Уӕд сӕ цы фӕндыд, бынтон уый сӕ къухы нӕ бафтыд, фӕлӕ сын сӕ хъуыды бамбӕрстой ӕмӕ сӕм хъус ӕрдардтой. Ныры рӕстӕджы ацы бӕрӕгбон у хъӕлдзӕг ӕмӕ цины бӕрӕгбон, ӕмӕ ӕппӕт сылгоймӕгтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ арфиаг цард. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Чавелдаты Нелли, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».